Ahu sitangkal pahun na so hea madabu, tarsoro ahu madabu, uatingan ni na marbabu. Hei! Tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo. Tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo, sara tilo, tilo. Jangga Tua Marpaung bersama kawannya Jonggara Sinambela. Jadi, mamanya berpikir-pikir, Ompu Dormauli, anak saya mau datang besok, katanya. Kebetulan hari Rabu. Dia mau minta makan hare, hare. Baen hamu jo do bainang sada hare anggingkon. Mauliate da namboru. Tu hami ma ho ro do anggingku. Apala aha ma ninna namboru? Hita di paranak on. Debat, debat. On do anggi. Laho ro nama sogot paribanmu si Jangga Tua sian pangarantoan. Inna rohangku nian ingkon ho ma anggi saut maengku, parumaengku. Tu si Jangga Tua. Boha ma naeng dohononku ti namboru. Arungkan anakmu pe namboru so hutanda dope. Nga pintor langsung ipatoto ho ahu gabe parumaenmu. Ndang olo ahu, sugari marsibolusan i dalan. Ndang laho tandaonku bahwa na i paribanku. Toho do na nidokmi do anggi. Bereng ma ahu namboru, molo nga matua bereng ma ipongko nga habis. Alani do, asa hutodo ho do anggi. Hona, si Jangga Tua nama siampudan. Nda husuru pe paribanmi tu jabu, tu huta Hujangga Dolok. Danggi, ingkon mangoloi do ho, molo ro paribanmi. Ba tong molo songon i namboru, ba na uli. Alai molo ro paribanku, suru namboru ma tu huta da, Hujangga Dolok da. Asa nitanda jo pariban ni bayo ate namboru da. Toho danggi, masitutu danggi da, so tu jo danggingku na uli. Olo namboru. Olo namboru. Antong anggo songon i parjolo ma jo da namboru da. Olo alai pasahat da, salampu tabekku, tu ito dohot tu eda. Olo namboru, olo parjolo da namboru. Olo anggi olo. Oi, dong, jauh dong. Anu dong, si Jangga Tua. Ida dong. Uli dong. Uli. Paundul ma amang. Anu, jauh, amang, seperjalanan. Uli dong, Bang. Anu, jauh. Ai sai sungkun-sungkun do rohanami, abangmu dohot inongmu. Inna rohanami nian, ingkon marsohotan ma ho, bereng ma inongmu nga matua. Alani laho ma ho manopot tulangmu di Jangga. Toho do da, alana na di laho i di Porsea, jumpang ho paribanmu sitio mada. Mangallang hare dope hami. Jadi hudok do na rohangki, ingkon sitio mada ma jadi parumaen. Jala uli ma inong, molo tung na i nama pangidoanmu, molo tung marhasaotan nama sian muna tu pangarantoan. Laho pe ahu manjumpangi paribanki. Alai na manungkun ma jo inong. Boasa ibaen inong goar si Jangga Tua? Songon on do, ito. Dibaen hami amongmu dohot inongmu on goarmu si Jangga Tua. Alana inongmu on sian Jangga Dolok do. Asa unang lupa tutur ni inongmu on. Asa ingot ho martulang na i Jangga Dolok. I do inong. Molo boti, laho ma jo manjumpangi paribanki tu Jangga Dolok. Olo, olo. Olo. Jadi inong, ibu tarbe tahe, lengku si Jonggar. Asa adong do hangkunya on di dalan i, di dalan. Molo boti, molo boti laho ma jo manjumpangi laenta jo. Jangga Leman beserta kawannya, si Jong, menuju Jangga Dolok. Jadi biasanya harus permisi setempat supaya dia bebas kampung itu. Jadi si Jangga Tua nanti permisi sama pemuda. Tembang Manurung. Songon do nian lae. Naeng tu Jangga Dolok do nian, jadi boti lae, molo sado roham asa dongani jo au tu Jangga Dolok. Alana disuru dainang naeng manjumpangi paribanku tu Jangga Dolok. Ate lae. Alana parjanggaon do au. Manang na boha pe nang rap hita olo do au. Alai nang pe songon i, molo na naeng hu jabu ni tulang nama masukmu. I do lae. I do lae. Boha, langsung ma patuduhon hu jabu ni tulangmuna i. Na uli lae, na uli. Mauliate ma lae. Sian Harbangan an ma dalan tu huta, bereng ma i si Rumah Batak. Apala i ma jabu ni tulangmuna i, Ompu si Dormauli. Apala sitio mada ma anak boru na adong disi dohot angka donganna, i ma jabu parpodoman nasida. Songon on do nian lae, alana nga leleng adong sahuta i, molo boi nian lae dongani lae ma langsung jo patuduhon jabu tulang i. Ba tinggalhon lae ma antong pasisigaret nami, asa huloas hamu tu huta. Na uli lae, na uli, na uli. Ai do. Na uli ma lae. Ai lae ambe, Pak Kepala Desa. Ai lae ambe. Molo boti, beta ma lae. Beta ma lae. Kalau dulu harus merayu dengan lagu dan seruling dan kecapi, baru supaya meluluhkan hati seorang gadis. Jadi, Jangga Tua mengetok pintu dari rumah pamannya, Ompu Luhut. Ito, ito, tarbuka do pintu on, sitaltal do au na ro. Sitaltal do au na ro. Ito, ito, tarbuka do pintu on, ito, sitaltal do au na ro. Sitaltal do au na ro. Ito, ito, tarbuka pintu on, ito, sitaltal do au na ro. Sitaltal do au na ro. Ito, ito, tarbuka pintu on, ito, sitaltal do au na ro. Sitaltal do au na ro. Isi doli na ro manggoda ho. Eke doli do ito pasonang roha, pos rohangku ingkon ho saut dia. Ito, ito, tarbuka pintu on, ito, sitaltal do au na ro. Sitaltal do au na ro. Amang, na di partandaonta, asa pe borngin i be songon i be ma, songon i buka. Kabar i be ma. Ai do, hamu jo pintu. Asi Jangga Dolok do au, anak boru sian Narumonda. Oh, na di Rabu i pajumpang anak borungku. Parnarumonda, di Onan Porsea. Berarti paribanki do ra i. Alai tapian ma jo ate. Asing, tolu halak i. Gateng-gateng sude na dia manang paribanki. Alai sama halak, na pasti pasal dia ate. Bah, na gateng i do ho. Ate na paribanki do nunga gateng. Atau manggo songon tabuka ma jo ate. Cantik jo da ito. Pasahaton ma da ito, anggiat iba. Horas ma, ito. Apa? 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 Alai uli, na dia ma nuaeng on taringot ate, songon na gabe-gabe sude gabe pokok roha. Jadi, apala au ma i pariban, si Jangga do, si Jangga Tua. Anggo songon i pariban, jala ma tangkos sahali nai. Ai boru ate pariban i. Alai ganteng tu nuaeng pariban, ndang songon tingki tagelleng. Asi mulai tingki tagelleng ko ro balamo. Alai sannari, sai ganteng ke gabe rokok roha mamereng ko. Anggo songon i, jala ma di tada pariban. Songon na ro pariban ma di au Jangga dolok on. Ai ma da pariban. Na isuru dainang do au naeng tu Jangga dolok on, i ma naeng marjumpang i pariban. Alana didok dainang do, naeng ingkon marhasohotan do inna au sebelum mulak tu pangarantoanku. Jadi, molo boto i pariban, olo ro pariban ni dainang. Boha ma naeng dohononku ate pariban, ai so huantusi mangalusi. Alana ho, on dope hutanda. Aha ma hira-hira sibahenonmu tu au, asa pos rohangku ndang laho marsingkor au molo hujalo hatami. Toho do i pariban. Tung torop pe bintang di langit, anggo segara ni api sada do. Tung torop pe bintang boru si na uli. Alai tinorangku rap ho do pariban. Asal ma toho da pariban, alai lae i pe da, ingkon jolo sungkunonku do damang dohot dainang da pariban. Ndang mungkin langsung huhut hatami kan? Ndang na uli ma pariban. Aya, tanah poso i. Anong mo jo mida. Horas ma bagas borngin, nga iboto ho, naung batu-batu ho na maungmu. Sai taringot ho dope, jalo ho dope angka na poso sampe songon boras ni borngin. Pariban. Horas ma tulang. Horas, horas, horas. Ba si Jangga Tua do tulang. Ba si Jangga Tua? I do tulang. Anak ni laengku na sonari on da i. I do tulang. Anak burju do laengku ba. Dohot ibotongku ba. Jadi ma boruku, nunga pala ro disuru lae dohot ito berengku si Jangga ni manuk. Olo dainang ma da. Si Jangga Tua on. Ah, udahlah. Maaf, sekali lagi, maaf. Karena kalau sempat si Jangga Leman jadi bertukar jadi si Jangga Tua. Ah, songon i do na tua-tua nga salpu-salpu kami ngoben. Jadi, pos roham. Ito da? Olo, ito. Molo on taberjuang hubereng, nunga denggan be hidup ni on di Pasaranggi ito da. Olo. So tuk suele ho ito da. Olo. Nunga burju do laengki, ibotongki. Hubereng muse pardompahan ni on, ito nunga burju do hubereng. Jadi denggan-denggan ma ho mangkatai da. Olo. Alai. Olo tulang. Pasingkopan ma ito da. Olo tulang. Olo, olo. Harus ada minta salam. Dengke ni sabulan na mardongan tubu. Tung na ise. Tung na ise da suan sibahen pariban, da tu umurna ma tumangona. Mauliate ma pariban. Alai uli dohononku do tung saotik da bahat angku. Ai pariban. Holan nangkin holan na ho do da ba pariban na marbete-bete. So hea au holan ho tubu. Alai uli dia ho ma jo ate saotik pe da. Boi, boi, boi. Boi do kan? Boi. Tung torop pe tung torop pe ito sidoli laho mangaridita. Holan ho pariban, holan ho pariban di bagas rohangki. Holan ho pariban, holan ho pariban. Cinta kita, Bang. Ai laho pe da ba pariban. Nantoari ndang olo inna na boru. Alai holan hubereng bohi ni torop pe cintaku tu ho. Alai mungkin, Bang. Apa lagi kita sebenarnya? So boto angka donganku mula na sipsip. Ito, dongani ma jo donganku mangkatai. Anak boru dope donganku na dua on. Ini lah, dah. Oi do, alai malo-malo ma ho ito manandangi donganku da ito da. Unang ka donganku, ori otik bisa imsak mi da. Anggo songon i laho ma jo hami da, manjumpangi natuatua nami da, mangkatai ma jo menuju angka toru da. Oh. Mauliate ma ito. Molo tung bongor pe suarangku, dagingku gelleng do. Jadi, Au pe na naeng mangoli do tong marsuntuk. Jadi, inna rohangku nian, sahalakku do, ndang tung mungkin hamu na dua di au. Na metmet on ma di au. Aha do i alusmu, Inang? Ndang na songon i, Ito. Jadi angka toru so merasa utang dope. So sude, hanya biar aku metmet daging gila ni. Baru tamat dope iba sian SMK, ijazah niba pe so dibuat dope. Ai dia. Songon on do, inna ni rohangku. Molo tartuang pe umurmu, asa boi do nian ho manorushon generasinta umposo. I do maksudhu nian da ba ito. Ai paposo dope au tu hamu, ito, tumagon ma tu angkon. I do hata. Berarti tu imana ma dohononku hatangku ate. Aha do ito? Udah potong au ito. Bah. Ala i ma ito. I ma da ito. Mauliate ma di engkelmi dohot di las ni rohami. Au pe nga disuru dainang au na naeng mangoli. Molo boi nian ito sian pangkataionta on, jalo ma au songon dia di harohaonmu. Bah, tarsongon dia do haroa pangkataion ni ito tu au? Bah, pos ma rohami ito. Anggo mulai sian hampung na jolo sahat tu aparat desa nunga, anggo bulanan nami nunga adong. Alai paboaonku do songon dia pardalan ni ngolungku dohot keluarga nami. Ia dainang marrengge-rengge do na jolo. Rengge-rengge aha ito? Dipasikolahon ma hami balga-balga, alai ndang marhasohotan. Alani i ma, molo lomo do roham ito mangunduh jejak ni dainang i, manjual botik, manjual pote, manjual dengke, dohot sayur, dohot andaliman. I do nuaeng bona ni dainang. Gigih do ito ate, berjualan do hape. Jadi molo tung ihuthononmu do ito jejak ni dainang i, tajalo ma belanja sian Simarandus ma hita annon andaliman. Dohot do annon i isi i garis do angka buah-buah segar na naeng sigaithononmu. Ketua manajer gitu. Oh, sandok asal olo ma ho manjalo hatangku, anggo ngolum di siamukku do baen au. Jalo ma hatangki ate ito. I do. Molo songon i, hutogu ma ho sian hundulanmi, tanda na olo ho manjalo hatangku. Ndang na sala pillit au, ndang na sala mangkatahon, ho do hutodo nangkin, alai tu kakakmu do iandoshon ho, tontu kakakmu do naung togungku. Tong do ito, anggo so marsohotan dope ndang boi marsitiopan. Antong molo boti, hubahen ma pargaulan nami on tu na tua-tua. Pinasahat ma tu na tua-tua. Ho do ito na hupillit i, sian sasude na hutanda. Uli ni rupami dohot ni akhlakmi do mambahen rohangku tu ho. Simpul ma i. sude donganmi. Rohami tulang. Asia. Jadi songon i ma na boi botoon hami songon cerita singkat. Partandang na jolo hormat ma tangkas dibereng hamu nangkin, haru do i pe sebelum kawin ndang boi. Jadi sonari ndang boi holan sian Facebook pe nga boi marhalet kawin. Jadi jangan kita tinggalkan norma-norma adat Batak itu ke kemudian hari. Pas do songon do ni pala sekda sebelum dia diangkat menjadi sekda waktu kemarin, waktu dia Kadis Pariwisata. Jangan tinggalkan adat budaya Batak itu. Kita lestarikan.